Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadia ko na iyari na rin ako makapanggulala na sa iroy na gagaw na pananadam. Na orag isa'y nagu pamadaw patak. Pugura-dura pemanati kita na so kapalapi derimba nga kapapu makotan yan. So sabala ko marandang na di pernah katawan o tao na taari po upan diday so iyakin upan dengan. Kako makasara sa lambung ako panggagapak keedila na nainuntaan na diridu na tadamang ko kugudung adarakan nakitangkapan. Sa mininaraso ulan sa mo magasa utun napasibang nga so karani sa to ang para ko sa bangan nasa katina wassalam.
Mali